Ia, e faatalofa atu i le afifio mai i lenei taeao fou, tatou te talatalanoa ma avatu foi so matou manatu e uiga i tuualalo ma fautuaga lelei e tuuina atu i le Malo i le mataupu e tusa ai ma le matou foi vaai faa-Itu Agai. E se mataupu e tatau ona faasao. Ma o le vaega lenei a le Itu Agai po o le mafutaga a le HRPP e taumafai e tausisia aoaoga a le tatou Alii Faaola. O le agaga tonu lena o lea e afua ai a matou manatu faaalia. O le matou lava lea talitonuga, o le tatou Alii, sau ai mafaufauga lelei, divine will. Mea uma lelei tatou te faia, e le o tatou, a o le Alii lea e faapogai. Meaai tatou te aai ai, foai mai le Atua. O le faatupu o le lototele e talanoa ai ma le le fefe, o upu foi a le tatou Alii. Lea e aumai i totonu o Lana Talalelei. Ia aua ne i alo faasao ni mea sese, aua o le le faasaoa o le agasala lena i luma o le Atua. O lea la e matou te talatalanoa i mataupu ia, e avatu ai se matou foi fesoasoani i lo tatou Malo e tusa ai ma galuega faatino, ia aemaise o nei mea uma tatou te faia. Ia, o le mea lea na ala ai ona fai le lalolagi ma tatou uma, ina ia tatou vivii atu i le Atua e faafoi ai le faafetai i mea lelei ua na ia faia mo i tatou. Pau lava lea o le mea na tatou ola mai ai i le lalolagi lenei, toe faafoi le viiga i le Atua. Ae le o le tatou nonofo ma kalepe ana Tulafono na aumai tatou te ola fiafia ai. Atunuu uma lava o lo o taua o atunuu kerisiano, o lo o mulimuli i aoaoga a le tatou Alii. Pei o se mea tatou te ofo ai, ona na ia tofi ia le aposetolo e ave le talaiga i nuu ese, i latou ia e le talitonu i le Alii. O le Malo la o Isaraelu lea na filifilia e le Atua, e le talitonu i le tatou Alii. O lona uiga o le mea lena o lea e tupu ai faalavelave i Isaraelu. O le kau o le ao, kau le po. Ma o lo o faafeagai pea Isaraelu ma le faasalaga e faapei ona latou faasatauroina ai le tatou Alii. Ia ma faapea ane upu ia i luga o matou fanau le toto o lenei tagata, a o le toto, o le toto o le alo o le Atua. O le ala foi la lena e matou te le see ese ai, ia, ma o matou manatu faaalia i le anoano ma le tele o mea faasolitulafono o lo o fai nei. Ma matou tautala ai pea ina ia tuutuu mai i totonu le sa o le Taitai o le tatou Malo, ua tele naunau le faamaualuga ma le faaaoga sese o tupe a le atunuu ia mo ia ma lona aiga, ia ma mulimuli atu ai lava ma le toatele. O tupe o tupe a le atunuu, ae pe ua masaniai, ua le o toe popole po o le a lava le tele o le sese, ae faaali mai lava le faafia amiotonu. O le tulaga la lena leaga e le mama ia i matou le tatou taufai mafatia uma, a o la e tafili saunoa i tatou tupe, e le o ni a latou tupe. Tafili saunoa i le ave faagaoi o tupe a le atunuu lenei, ae fai le pupula. O le mea pito sili ona maoae o mea nei, lea na fai i le taalolo ia na fai. Matua fai pupula i ina. Le gata i lena, o le malaga lea na alu ai i le oti o le uso a lona tina. O mea tau ia, e le mafai i lalo o Tulafono tau tupe a le Malo lenei ona taga le mea faapea. Ae fai lava ma le le popoi ma le le kea. O le tulaga la lena, lea foi la ua ou vaai i le taeao lenei o aumai ai se faatalanoaga mai le nusipepa. O lo o aumai ai se taofi, lea o lo o faaalu tupe a le Malo e totogi ai le au faasalalau e lagolagoa le Malo i fafo. O le a le mea ua le, o le a le mea ua fai ai faapea? E sau le faamatalaga, ou te alofa i le aufaigaluega a le Malo, aua o le a se latou tala? A o lea e ave e totogi ai ia le au tusitala ia e faaleaga mai le tatou atunuu ma tele o le anoano tau faaleaga, ae fefefe e omai i inei i faamasinoga, tutu i luma o le faamasinoga e tali a latou moliaga sese ia e fai. Ia lea la ua tele ia le au faasalalau aemaise le Observer, e leai ni tupe o avea e totogi ai latou faasalalauga. A o lea e ave tupe i fafo, tupe a le atunuu lenei e faasalalau ai ia i latou nei o kamupani e lagolagoa ia le Malo o lo o i ai nei. O le a le mea ua faapea ai ona fai faapito, fai faapito faapea? O le tulaga moi lava ia, e le tau faalua ni tupe a le atunuu lenei i le faalauiloa. E le o le tau faalauiloa le mea lea e tupu. A o le mea lea e tupu, o lea e tutumu mai lava vaalele. O lea e fia omai tagata. O lea e tutumu mai vaalele. E le tau faasalaulaua la i Niu Sila ma Ausetalia ma alu ai tupe i ina i aiga ma kamupani a le vaega lea a le Malo. A o lea e matamata atu le Observer ma le au faasalalau i totonu i inei, e leai se tupe a latou o maua. A o le mea lea e tatau ona uunai a tatou au faasalalau i Samoa nei, na tele naunau mea piopio faapenei, o le avatu a aiga, ave i ai seleni ma o i fafo totogi e le Malo latou lava malaga o latou lava faalavelave. Fai pupula, fai pupula. E le i tupu se mea faapea ia Samoa. O le a la le mea tupu? O le fesili, o le a le mea ua le molia ai ia nei mea? O le na te faia moliaga, o le Loia Sili. O le a la le mea e faia e le Loia Sili ma Leoleo? Leai ma se mea o faia. Aisea? E leaga foi o le Loia Sili, o ia lea sa faia uma lava mea palapala e puipuia ai le Palemia. Ia lea foi la ua alu i totonu, ua avatu toe Loia Sili. O le a la lana mea la e fai? O i ai ni mea mama o ona faia? Ia sa fai nei lana faasalalauga a le Loia Sili lea. o le a faaaoga uma loia e omai e fesoasoani i le lana pitolaau totogo. Ae te i ua fai le isi faamasinoga ae nofo ma aumai lana ma faakonekarate i tua i le kamupani sa galue ai. O le foi la sau i i le Loia Sili, o le a la se mea sao e mafai ona fai e le Loia Sili? E matua leai lava ma se mea sao. O le a la le ituaiga fautuaga e ave e le Loia Sili i Le Ao o le Malo? O lona uiga o isi foi fautuaga piopio o le matua matautia o le mea lea ua i ai le Malo o Samoa. Tuu ane i leoleo, ua le iloa e leoleo le mea a fai. Aua o lea foi ua faafoi mai e le Taitai o le Malo leoleo na faatea. Faatea o le le lelei, solitulafono. O le a la le mea lea ua fai? Ia lea la ua feoai i totonu pei o sipai, e sipai agai i o i le Palemia leoleo la e taumafai e fai le latou galuega. Ua toeitiiti lava ona tupu mai lea o se faalavelave i o i le Faalapotopotoga lea a Leoleo. O le malu o le atunuu lenei. E le o toe avea o se malu o se atunuu. Ua le o toe mafai ona toe avea o se malu o se atunuu. Ona o aao faamaualuga ma le ou te le iloa po o le a le ituaiga tau e tau ai, faamaualuga, pulepule tutu o le alii o lo o taitaia le tatou Malo nei. Ae tupu ai ma le fesili, o fea o i ai ia faipule o le itu le la? La ou tilotilo atu e i ai faipule a lauga mai nei pei ni o lauga a tagata aoaoina. O lona uiga a fai atu lava le taitai e faapea ma faapea ai lava, la e silasila mai itumalo, po o fea o i ai latou faipule. Matua mataga o le mea lea ua i ai, ua i ai le Malo o Samoa, ua ula i ai ia Malo o le Pasefika. E tatou tilotilo nei, faasalalauga o sau i fafo. O atunuu ia o lea e fai ai mea ia, Solomona ma Papua New Guinea. O atunuu ia o lea e fai ai mea ia, ituaiga uiga nei, palapala ia e fai. O i ai ni mea lelei o tupu i na atunuu? E leai ni mea lelei. Na o mea leaga, mea leaga, mea leaga. La e tulai mai ai, lea foi e molimau. Tatou lea na tatou o i o i le Ramsey, o tatou na faapogai ai le Ramsey. Na o i ai tatou leoleo e fesoasoani i lenei Malo ua pule, ua pule e pagota. Ua pulea e pagota. Lea na ala ai ona faatu le Ramsey. A o tatou na amatamea i le mea lea, maualuga le vaai mai a atunuu o le Pasefika i le taitaiga a le tatou Malo i le tele o mea e fai a le Pasefika. O le a le mea lea ua i ai? Ua leai se leo. Ua fiu e tau vaavaai se leo, leai se leo e tasi o toe i ai nei. Ua na o le ula o faigamalo i le tatou Malo. E mataga o le isi o le isi usugafono. La e alu le fono ae la e uu i lalo le fua o le Malo o Samoa. A matua mataga o nei mea. E tau mai ai lava i ina le malupaga lea ua i ai le tatou Malo. O manatu nei e le o ni manatu e faapea e tau faaleaga, a o le tuualalo, tuualalo i le tatou Malo, se i fua ia se tapu, a o se isi foi a o se isi. Se i fautua ane i le tatou Taitai, tuu ane i lakapi, ia ua ou le iloa po o le a le mea ua te i au ua oso mai ai fua, lote fua lakapi. E leai, leai, leai ma se tulaga e tatau ai fua ona oso mai fua lote lakapi. Tuu pea lakapi ia i latou o la e malamalama i le faatinoina o taaloga lakapi. Na ala nei ona faaletonu tatou lakapi, o le taofi o tupe. O ia lava latou e taofi tupe ae uunai mai i le Komiti. O upu foi tau faavalea, tau faaleaga, Fai mai, ua fai mai Ausetalia ua le toe aumaia ni tupe ona o le lē talitonuina. E leai, o le matua pepelo o lenei Palemia. E leai se upu faapena. Lea la ou te luia ai. Afai o se upu faapena, Laauli, alu e aumai. Alu e aumai faasalalau mai. Ua pepelo i lea mea, pepelo i lea mea, pepelo i lea mea. Se Palemia lenei ua maoae le pepelo. Ia ona nofo lea ma aumai i luma ia le alii lea ua faa taitai nei le Iuni fou lea. Ia, e tausoga ia lua tama. E tausoga, mea faaleaiga, fanau a lavea, le uso o lou tama, ia mea faaleaiga. Ia, e te vaai atu lava i gutu o tautala mai, e le iloa se paupau, e ui lava sa loia. Ia ua leva ona matou saofafai, matou saofafai i totonu, e le sau i ni fono, tele ina tuu atu i ai ia tiute e fesoasoani i le filifiliga o au ma le filifiliga o a foi o tagata e faiaoga. Ia, ae tele ina le, ia pe auai foi, ae le iloa po o a tonu le sao o ana fautuaga na fai. A o lea sa saofai ai i totonu, ae sau ai ma ituaiga uiga ia e a foi e taupulepule leaga. Ia lea la ua alu i o, o le mea la lea e tulai mai i le Iuni fou lea, o le iuga e ono oo i ai le Iuni lea, o le ono taofi o tatou mai le pulega o lakapi a le lalolagi. A tupu loa la le mea lena, o fea la le mea o i ai a tatou fanau? Outou ia e o ese ma o i o, ou te matua ofo i le tou le malamalama. A ua leva ona tatau ona outou malamalama. O upu foi faapea ua a ma a tupe, 12 tausaga o ave e le Iuni a Samoa tala o le tupe i o ua uma ona sue, e leai ma se mea faaletonu, 12 tausaga. Talu mai ona tulai mai, ia, sa i ai tagata leaga na muamua atu, sa faagaoioia le Iuni Lakapi i le lokega o mea tau tupe. Ia lea ou te iloa atu lava le isi alii lale ua tofi i le isi tulaga. Tasi lena tagata na faaletonu ai tupe a le Iuni. Le isi FAST la lea ua ou vaai atu ua tofi i luga i isi tofiga maualuga o le tatou Malo. Ia, ae talu lava ona oo mai ia Faleomavaega Vincent ma le tausitusi la lea nei o Iona, leai lava ma se mea o toe faaletonu. 12 tausaga, 12 tausaga o mama le Tala o le Tupe a Samoa. Ma o i ina lea na faavae ai le faaiuga a le Iuni Lakapi a le Lalolagi, e avatu loa Samoa saofai i totonu ma fai lona leo, fai lona leo e faitonu ai, fai e saofaga ai tonu fai o lakapi a le lalolagi. O lea e malamalama uma le atunuu i le mea na tau faatea ai au e le Iuni Lakapi a le lalolagi ona o le malolosi o au upu na fai i le 2012. Faasaga i le Iuni Lakapi a le lalolagi. Talu ai le taaloga faavalevalea lea na faiaina ai tatou ia Sikotilani na fai nei. E fai nei le taaloga na o la ou te i o i Argentina. Ae ta le 3 i le vaveao ou faalogologo mai i ai o auala. Ki lau laau ma faalogo mai i le sikoa a tatou na i ai ae le taulia ona o le tamoe mai tua le laufali, oi le, ioe, le laufali mai fafo, e na te le i iloa mai le, e le i out le polo. Ae ou te lagona foi, ai lava na iloa, ae faafaiaina lava le tatou au. Ia lea la na ou laua ai le faavalevalea o le a foi o le o laufali, ma ou laua ai le mea e tatau ona fai e le Pulega o Lakapi a le Lalolagi, Ae sau ai ia tatou sui sa auai ia Faualo, ia Schuster, sa alu atu i le tulaga o ia o le Peresetene o le kapi a le Pasefika. O tatou foi na amata le mea lena. Galue le i o ae foi mai, e la e ua fai mai fai atu ia sau tali, a leai sau tali o le a faatea tatou. Ia le la na ou faasaoa i ai i o. E le tali umi lava na ave e faamalamalama ai le sao o le mea lea na tatou fai atu ai. Ia, e fai si tetele o finauga sa fai. Sa ou aafia ai ma toeitiiti lava aveese ai ma tatou i lua o le tulaga o lea e sao le tatou finau. Ia, ae ua pei ua tau taalotino mai ia le pulega o lakapi a le lalolagi. Ia la lea na iu lava ina sui atoa ai, ia ma avatu loa tatou i totonu. Lea foi ua mafaga ai ma le tatou mafutaga, ia ma iu lava ina sau ai le Taitaifono i inei i Samoa ma faamatai atu i le matou nuu. Ma atili tele ai, faafaigofie ai talosaga a tatou na avatu. O le tatou palota foi, lea na malo ai le Ausetalia. O le ala foi la lena e mafaga tele ai ia le mafutaga a tatou i Iuni, le Iuni lea e i ai nei, ma Ausetalia, ma le pulega o le lalolagi, o le lakapi a le lalolagi. O nei mea uma e talafo mai, e leai se mea sao. Afai na pepelo matilatila ia Laauli i luma o le luma o le Maota i lona suafa o le Laauli o le Malietoa, ae leai se suafa faapea i le lalolagi. Na toe i le isi foi faatautoga na toe faatonu ai e le Fofoga Fetalai e toe faasao lona igoa, e leai se suafa faapea. O lea e oo mai lava i le taimi lenei o le matou talitonuga, o la lava e le i maea ia le mataupu lea. O lona uiga afai e le o maea le mataupu lea, o lona uiga sa le tatau ona i totonu e taitai le atunuu. O lea e le i maea ia le tulaga o le mea lea, ma o lea ia te au le tusi mai a le Peresetene o lo o i ai nei, lea sa telalapi, o la e i ai le apili, o la e i ai le apili. O lona uiga, o se mea maoae le mea lea. Ma ou te fautuaina le Faamasinoga, e tatau ona vave tagofia le mataupu lea. Tatau ona vave tagofia, ua tele mea a le tama lea e fai, a o lea e fesiligia ia le amiotonu o lona tauaveina o le suafa o le Laaulialemalietoa, a o lea e fesiligia e le i maea ona faatino aiaiga uma o le Tulafono. Masalo a na o se isi foi, manu ua leva ona falepuipui. A o le mea la lea, o lau talosaga i le Faamasinoga, tatau ona vave fai se iuga o le mea lea. O le tulaga foi i le Peresetene o lo o i ai nei, ua leva ona uma lona taimi, leva ona uma lona taimi, ma ua, o le tulaga ia, afai ua uma lona taimi, ia tau loa ona fai le mea lea na fai ia Vui, ua tatau ona malolo. O la e i ai isi e faatinoina le galuega pe afai ua na le mafaia ona fai ni iuga. Leaga o mea faapenei o lea e aafia le atunuu atoa. E taua tele ai mo mea o faamasino ona fai o latou tiute, aemaise Peresetene o le Faamasinoga. Lea ua ou tautala sao atu, e le o se mea aveane ai le... O le naunauga lea o le atunuu atoa lenei. A fai ia mataupu a latou aiga, vave ona fai faaiuga. O lau fautuaga lena ma tuualalo, a o ou Palemia sa sulu mai ai tagata ia te au, ma ou fautuaina, e le o au e faia tou mataupu. La e i ai le faamasinoga, ae o le a ave i ai lau tusi faufautua. O le tulaga la lena i le tele o mea ia e tulai mai i le taimi lenei, ae a saili i tua atu, O le tele ia o mea ia e le faaletonu lea e taviovio solo ai. O le ala foi lena, a tou silasila mai, o au fai si ou matua. Ua fai si ou matua i le valaau lenei o au ou te avea ma faipule. Ae le mafai ona ou nofonofo ai. Le mafai, le mafai ona ou nofonofo ai. E leaga e tele lou iloa, ua fai si leva ona ou i totonu o le Malo. Ua ova i le 50 tausaga o ou tautua i le Malo lenei, ma Palemia uma na i ai i Samoa. Na oo foi i ai lau fautuaga. E tasi lava la le laa ese a le tagata ma faiga faavae, o ou iloa loa le pio manio. O le mea lena lea e i ai nei le tatou Malo. La e malamalama i ai le atunuu. La e malamalama i ai. O le tele foi o nei tagata e talanoa i le Atua, o le vaivaiga lena o lea ua i ai le tatou atunuu. Ua tele, toatele latou e iloa faitau se fuaiupu o le Tusi Paia ae le o ola ai. Le o ola ai i Tulafono ma poloaiga a le tatou Alii. Ia outou fealofani. O le taimi lenei lea ua ou tilotilo atu i le mea foi lea ua aumai, i le vevesi lea e vevesi ai Malie. Aisea? Ua laa atu foi le Malo i totonu. Tatau ona faasao mea ia, o le aafia i filifiliga o pulenuu o nuu. E pule ai nuu, ae le o le alu atu lava o lea ae faaali lana pule, ia lea foi la ua vevesi ai Malie latou. O le mea lea ua tupu i le tatou atunuu, vevesi nuu, vevesi ia aiga, vevesi ekalesia, e oo lava i matua ma fanau ua matua vevesi. Tatou te le fia vaai i se Samoa faapenei le tulaga lea ua i ai. Lea o le a tatou agai atu i le aso tama. Le a tatou agai atu i le aso tama. O le tatalo, ia tulai mai ni tama o Samoa e toe foi i le amataga. O le a le amataga? Ia tulai mai tama o Samoa, faatino o tatou tiute o tatou tama, tatou tiute lea e tautala i le mea sao, aemaise o le taitaiga o tatou nuu ma o tatou aiga. Ia tatou manatua i taimi uma, a oo ina fono le nuu, ona tatou ave lea o le faafetai i le Atua. O le faamanatu lena o Afioga a le Alii. Pe toalua pe toatolu e potopoto ma laulau ai le suafa o le tatou Alii, e saofai ai lava le Atua i totonu o fono a nuu. O lona uiga, o faaiuga uma e fai i fono a Ekalesia, e fai i fono a nuu, la e saofai ai lo tatou Faaola i totonu ma faamasino taitoatasi ia le taitai saofai i fono nei ma ona manatu, po o taitai le nuu ma le Ekalesia e taiala o poloaiga po o taitaiseseina ia le nuu. Ma o le faamalamalamaina ma le faauigaina o le taitaisese, o le vevesi e tulai mai pea. O le agasala pito sili lea ona inosia e lo tatou Alii e pei ona aumai i Afioga a le tatou a le Atua i Lana Tusi Paia. Ia, o le amataga lena o le tatou feiloaiga, ae se i lafo atu pe i ai ni mataupu tou te fia laga mai. Lea sa ou vaai i ai mo le faafofogaaga Samoa i le lalolagi atoa. Lea ua lapatai mai e le Faalapotopotoga o Mea Tau Faaputuga-tupe a le Lalolagi, o i ina e faaletonu loa si atunuu, sulu loa i ai. E taofi le faaaogasese o seleni i atinae nei e fai i tua fono faavae. Ia, e le o se mea fou. Lea foi na aumai le a foi le lapataiga a le IMF i le faamoemoe o le Malo o le a latou suia le Tulafono o Pulega o Faletupe Tutotonu ina ia oo atu i ai le pule a le a foi Laauli ma lana Kapeneta e mafai ai ona latou aumaia i totonu o Samoa mo mea o ituaiga tupe foi ia a tagata faatupu faalavelave, tagata gaoi e aumai e faafaigaluega i Samoa nei, money laundering. Ia lea la foi na lapatai mai i ai. A o le a le tali? Ia le tali na fai i le taimi lena, e leai se tou feau. A oo nei ina faaletonu le mea lea, ae tulai mai ni faafitauli, o fea la e tago i ai? Aemaise o le taimi na omai ai i totonu, omai o lo o i ai teugatupe na faatino e le faigamalo lenei, omai loa soona faaalu, omai soona faaalu faaleaoga, o tafafao i fafo ma sisiva ai, ia ma faaaogasese ai ia tupe e o ai i a latou lava malaga tafafao. Ia ua oo lava i le mea lea na malaga talu ai nei, leai lava ma se... Ae fai pupula faaalu o tupe a le atunuu e totogi ai ia ma lona aiga e oo i Niu Sila i faalavelave a le latou aiga. O se mea maoae se mea nei ua matua fai pupula. O le mea sili ona mataga, ou te matua le malamalama pe aisea na io i ai ia sui usufono uma o le latou vaega i lea ituaiga mea. O le faataga o le Palemia ma lana Kapeneta e o e togafiti i Niu Sila, ae talau tatou tagata i le Fiti e taooto ai ma feoti ai. Ma o le a le mea ua le ave ai i Niu Sila? E le afaina, le afaina le ave o gasegase e togafiti. Ae afai ua talitonu ua lelei Fiti, ave loa lea i le Palemia ma ana Minisita i Fiti, faatasi ma o tatou tagata, ina ia iloa ai e leai se mea pio o faia. Afai la o la e talitonu latou e ola pe a o i Niu Sila, ae oti pe a o i Fiti, o le a la le mea na le ave ai tatou tagata i Niu Sila? O le matua maoae o le fai pupula o nei faiga faapito, fai mea faapito lea. A o ai e faaleoina mea ia? A o le mea lea e tupu i le tatou atunuu, na o le nofonofo lava, nofonofo lava le tagata ia ua le iloa po o le a le upu a fai. O le ala lena e taua tele ai le matou tiute lea e fai, e tau atu i le Malo, e sese la outou mea lena e fai. Tuu! Aua le fai faapito faapea o tatou tagata. Afai e tou te iloa le mea lelei mo outou, afioga lena a le Alii. Afai e te iloa o le mea lelei mo oe, fai foi i isi e pei ona e manao oe e fai ia te oe. Afioga lena a lo tatou Alii. Afai e te iloa e lelei togafitiga e maua i Niu Sila, maua i Niu Sila ma Ausetalia, lea e tou te o i ai, ave uma i ai tatou tagata. Ae fai mai e leai se tupe. E faapefea ona fai mai e leai se tupe? A o lea e le maua tupe e o ai le toatele o latou ma latou fanau i o i Peretania tafafao ai i taaloga ia na fai nei. E faapefea? Mo mea o le pepelo, ua pei o tagata uma e valea. E faapefea ona o e tafafao i o i tupe, alu le isi alii ma lona ia atalii, avatu ai ma isi faipule. O e tafafao, o le tau o le tagata toatasi ou te iloa i le vaalele, e ova ma le 50,000. Na o le vaalele. Ae i ai totogi o meaai ai, ma latou tupe e tafafao ai, ma latou alauni. Ia se i silasila la i nei mea, mea soona fai. O le tulaga lena, e le faapea, e na o le pau lava lea o le matou talanoa, aua o le mea lea e tupu, sa tatau lava ona molia. A o ai a na fai ni moliaga? Ae sa tatau ona molia e le Loia Sili. Ae le mafai ona molia e le Loia Sili leaga o le Loia Sili, e lea sa tu mo le Palemia e fai uma ana mea palapala ia na fai ai moliaga i luma. Ia o lona taui la lena, o le tuu i ai o le tofiga o le Loia Sili. Ia o lona uiga o a mea e fai na o le nofonofo lava ma i, ma io i ai. E le toe maua se fautuaga lelei mai se Loia Sili o i ai nei. Ma ua leva ona tatau ona faamavae. Mo mea o le loia e i ai se tofa, o lea e iloa uma e tagata ana mea sa fai, ae lua ku tietie mai i luga i le totogi ua maoae atu. E leaga e te iloa lelei, e le talafeagai lona tagata ma le tofi. Sa tatau ona faamavae mea na e iloa ai le mea o le loia, e i ai le tofa mamao. Tatau ona faamavae ma le tofi. Ia, afai lava la e le Malo ia mea, le solitulafono ma le solitulafono, na o le nofonofo lava. Na o le nofonofo lava. Ia faapena foi o, aua o lea tusa ua pulea e le Palemia ia le Matagaluega o Leoleo. O lona uiga ua taofi foi ma leoleo. Aua le faia ni moliaga. O le mea lea ua i ai le tatou atunuu, ua matua mataga, e le o toe maua se malu. O tatou leoleo na tau o le malu o le atunuu lenei, ua le o toe atoatoa. Leaga o lea ua oo atu i ai lima o le alii Palemia. Ia. Manu lea ua oo mai le polokalame i le afioga i le Loia Sili. Sa matou fesiligia ia le Loia Sili i le tulaga foi lea o le faasalalauina o ata o tagata i luga o le Matagaluega o Leoleo. Ae o le tali na aumai e le Loia Sili fai mai, e le i sikiina ia sana legal opinion e le Matagaluega o le a tonu lava le Tulafono o lea e faataga ai ona tuu ata i luga o upega tafailagi. Na foi ua atagia mai le faavalevalea o le Loia Sili, matua faavalevalea. E le tau sikiina se o ia e tatau ona proactive, upu na faa-Peretania. E te vaai atu loa i se mea faaletonu, fai lau a foi. Ua matua faavalevalea tele lenei tali e aumai nei le tenetiki. Le matua faavalevalea o lena tali. E i ai le tausaga na foi na fai ai le polokalame a le isi Matagaluega i le faiga o auala. Ae sau lele mai le pepa a le Loia Sili o Mareva e faamanatu mai i le Matagaluega lea, taofi le galuega o auala o le polokalame, e leaga o lea ua oo tonu i le taimi e a foi o e sa ai faatosina, ma e mafai ona vaai i le atinae lea e faaauau o le faatosina na taofi ai ia. Lea la na taofi ai ia e lua auala o Savaii, e aofia ai ma le auala o Neiafu. E lua auala o Savaii na taofi ai. Ma o la e manatua pea e tagata na mea. O le uiga lena o le mea lea ou te talanoa atu ai, ua matua aliali ai i i le unsuitable o le Loia Sili lea e i ai nei. I nisi ua lagalaga mai luga o upega tafailagi ia se tasi o sui a le Vaega Faaupufai lenei, le sui faipule lea mo Sagaga 4, matau atu o lea ua ua leva foi ia ua umi e le i toe saofai i totonu o le fonotaga a le Palemene. Po o le a se tulaga e i ai ia faipule foi ia ona o lea e matau atu o la e i Initia, a, sa sii gasegase i Initia mo togafitiga. O le a se. E taua le fesili. E a foi, ia o mea na e faigofie ona tali. E le o faapea na mafua ona alu ona o se isi mea. A, o la e na ave e le tatou Malo e mo togafitiga. A na faapea o alu e tafao, a, ia ona taua ai lea o le o se manatu ua lagalaga. E, a o le tagata ia e, e a foi e, e alu o la e mai e leai se mea o i ai. A, ae iloa e le tagata mai, afai lava ua iloa e le tagata mai ia, e le toe foi se lelei, o la foi e i ai lana tofa mamao e mafai ai ona faamavae. A, e le faapea la o se mea e, o sese lena mea. E, e, e le taitai o le isi Malo e ova i le tausaga a, a, o mai. Ia, ae fesili atu ai po o le a le mea, leaga o la e, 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 e talafeagai lava ma le Tulafono. A, seiloga ua fai mai ia ua, ua le, a, ua le talafeagai, ia ona, ona toe faaauau, ia ona faapena lea. O le tulaga foi la lena e i ai ia, ia faavae o Palemene ma Tulafono E, e tai tutusa ia faiga faavae i le tele o Malo o le Commonwealth. E i ai le isi toeaina Malaysia na malolo i tua o lona health, a o lea sa faatolu ea na Palemia, a po ua 70 ea tausaga, 70 ea po ua... Ae te i ua toe malosi toe foi mai i totonu, ae toe nofo le la foi lona itumalo ma toe palota mai i totonu. Toe nofo le Palemene ma ma faapalemia a ua 93 tausaga. Ia, lena la e, a o le taimi tonu lea o la ou te Palemia po o le 2016 o 17 ea na, e na savali mai lea o si toeaina e pei lava o au, a, e le malosi savali mai lava ma lona tootoo. E sau fai lana lauga i le i le a foi i luma o mea ia e lauga uma mai ai le le a foi le Peresetene o Amerika, lauga mai foi Samoa. La afio mai foi le Pope lauga i ina, a, e le tausaga e 2000 2014. Sau ai le Pope lauga i ina i le i le a foi i le mea lea e lauga uma mai ai ia Malo o le lalolagi. E ese ai la ma le fono foi lea mo le puipuiga. E ese foi la le mea e fono ai le puipuiga, le Security Council, fono faapitoa mo puipuiga o le saogalemu. A, e, aemaise mea tau taua. Na o le ono lava la Malo i ai ma tumau, ia e i ai la ma isi Malo foi e e au te na o le 2 tausaga. Le taimi la lea na na avea ai Niu Sila ma ma sui o le o le Fono Sili lea mo le puipuiga, le 2 tausaga na i ai. A, ia, pe a 2014, 2015. Ia na la na ou malaga ai lea i o, Ae talosaga mai Niu Sila pe mafai ona ou alu atu e faaali se manatu o Samoa i le i tama tetele ia a lea e pulea le lalolagi, toaono lea e aofia ai Rusia, Amerika, o Saina, o Falani, Peretania, Rusia, Saina e ma le isi Malo, latou ia toaono, ae aga faaalia ai foi lea o le tatou taofi i le tulaga o le faamalosiau, ona o le mea lea ua tulai mai, ua malosi tele ia le le amanaia o le se leo o le Malo Aufaatasi. A o le mea lea na faatu ai le Malo Aufaatasi, o le puipuiga o le saogalemu, a ua malosi tele le fekauai. E oo mai la i le taimi lenei, ua foliga mai ua matua le mafai lava e le Malo Aufaatasi ona taofi Rusia ae foi lea mai le osofaiga o Ukraine. A e faapena foi mea ia tutupu mai i Iran ia ma Amerika faapea foi ma Isaraelu. A la e i ai lava le aoga. A e la ona ou faitau atu nei i le taeao, ia la foi ua sau le isi faasilasilaga a Amerika, o le a auina loa ana fikafika tau, o le a auai fesoasoani ia Ukraine, o le a fetaui loa ia fikafika a Rusia ma a ma Amerika. Ia pe afai le sao, leaga o le tele foi o faasalalauga ia e sau e mulimuli ane e iloa atu e le sao e sese. E foi ia le au faasalalau i le suega o latou foi tupe, e nofo foi ma faasalalau mai mea sese. E o mea la lena le tele lava o news ia e sau i fafo, e tatau foi ona faaeteete i ai. E sau le isi news fai mai ua oti ia ia foi ia Netanyahu o Isaraelu. Ia la e ola. Ia sau fai mai ua faamavae ma le Peresetene ia Trump. E leai ni faamavaega o faia. E faapena foi la le media i fafo. E i ai foi nai a latou mea pila e fai. E pei foi o i inei. E sa tele foi le vaega lea a le FAST lea fai mai e a ma ma aumai faitioga a le Observer faasaga mai ia te au. I lou a ma ma, ia ua galo ia latou. E lua au au faailoga tetele na aumai e le Observer. O le 2010 na faasalalau ai, the man of the decade. Lona uiga o se tagata lea ua ave i ai le faaaloalo mo le 10 tausaga i ana galuega sa fai. Ae aumai o au. Ona ou tusi lea ou te le talia. O le mafuaaga na ou le talia ai, ona ua ou faitau atu, e i ai mea tetele na e tolu e pei e foliga mai e faavae ai le latou taofi. Fai mai o au e masani ona ou taua, o au na tofia e le Atua. A, ia, ona ou faasaoa lea, ou te le i manatua ona ou nofo ma fai sana upu. Lona uiga la e le apply la le mea lena ia te au. O le mea lona lua, fai mai ua ou faasalalauina, o au e fai ma talatalanoa ma le Atua. O lona uiga o lea mea, ou te talanoa atu, talanoa mai le Atua. A, e sese foi lena mea. E, ou te talanoa i le Atua i le tatalo, ae e le pei la o isi tagata e o lava i le aualatele foi atu mai, sa ma talatalanoa ma le Atua anapo. A, ou talanoa atu e fetalai mai le Alii, e leai la se mea ou te le talitonu i lena mea. O lona uiga, e sese foi lena mea. A, ia, e i ai la ma le isi mea lena, fai mai, masani ona ou, ona ou faailoa, o au e le sese sao ai taimi uma. E o vai foi le, ia, kasi ngā mea sese. E faapea, faapefea, e faapea o ke faavalevalea. A ou sese loa, ona ou alu loa lea faasalalau i le lalolagi atoa. Faatoa uma nei lava le isi au mea sese, ua atoa ai le 251 au mea sese ua fai i lenei aso. E leai se tagata faavalevalea ke faia lena mea. Ia lena la na ou, a, na ou faasao ai le, le faasalalauga lena foi na fai mai le Observer. Ae le o le Observer la lea na toe aumaia. A, o tagata foi e manao e faaleaga mai au. Ona aumai lea o mea ua uma ona ou faamalamalamaina, a, i aso ua tuanai. Ma le isi mea, tasi lea tagata ou te, ou te faaaloalo tele i ai, o Sano Malifa. O au na ou fautuaina e fai lana pepa. Ia, o le tele lava foi o mea uma na, na, na sasasa mai au, ia toe aumai siana, siana mea foi lele e pepa ai le ma, ia sana, sana mataupu foi ua fai si malomaloa. Ae o se tagata e toa le loto. E tele lava mea sese foi na, na aumai e a foi faaleaga ai Tofilau ma le matou vaega. Ia, ae na moli lava e le Faamasinoga ma, ma clear i ina. E le sao ana, ana mea na faasalalau. A, a o le tulaga la lena i le ua ou toe foi mai i i le itu lea, mataga tele mea e fai e le tatou Malo. O le o faaalu tupe a le atunuu nei e fai ai latou campaign i latou aiga ma latou uo, lea e faasalalau mai fafo ma faaleaga ia le ia le HRPP. A o lea e le aumaia ni tupe fesoasoani e fai faasalalauga a le a foi a tatou nusipepa e aumai ai tagata e aumai e nonofo i Samoa, masisi mai i Samoa, ma lelei ai pisinisi a Samoa. Ua aliali i i le mo le mea o le fai mea faapito. Malosi tele le fai mea faapito. Ia o le tali atu lena i le mataupu lea. E i ai sou popolega lau Afioga i le mea lea o le ave i fafo, ona faataua lea o fafo ae pei foi lele o le a avea fafo ma mea e faatonutonuina totonu o Samoa. Aua o lea o le a ave nei mea i fafo, e le o malamalama Samoa po o a mea ua avatu i fafo ia i mataupu tau le Malo. Avatu loa lea lea pei ua mimilo mai i fafo ia totonu o le lotoifale o Samoa, a, i mataupu la ia po o a mataupu eseese e aafia ai tulaga tau polokiki. A, i se tulaga e tatau lava ona faapopoleina le itu lena foi lele, pei ua pulea mai fafo le atunuu. E, o le mea lena ua masani ai tagata pepelo, a, tagata taufaaleaga, ona ave mataupu nga i fafo aua e le o malamalama tatou tagata la i fafo. Ia, avatu loa la ea talitonu loa i ai tagata ia i fafo. A, ona alafo mai loa lea o tupe ua faaoso le alofa ia latou ma maua ai latou tupe. Lona uiga ua saili tupe i luga o auala piopio o le taufaaleaga. A, aemaise lava la le taufaaleaga pito sili lea ona tupu ai le inoino o tagata i mea na fai e le HRPP, oi le, i le taulelei o le HRPP. O le faapea ua faatau e le matou faigamalo a le HRPP fanua faaleaganuu. Pepelo matuia. Ia, e lea foi la na aafia ai ma le afioga ia Tupuola Tamasese Efi, a, i le tuuaiga taufaaleaga lena. O le isi mea, o le pepeloina o tagata i fafo, o tupe a le Malo lea ua ou faaaoga e faatau ai ou fale i fafo. E leai ma se fale o au i fafo. Ua e silasila la i ai i le faamatagaina o au. ma lou aiga, ma le vaega atoa a le HRPP. E pei foi o le faamatagaina o le ala lea e faamataga nei i le fasiokiga, lea la tou te iloa, lea la tou te iloa, ae tuu ai ia Leala. Mea na e taua ai tele le talosaga lea a Leala, se i toe tilotilo lava i le faamasinoga, lea ua talia, lea ua talia e le faamasinoga, se i toe tilotilo lava i ai. Oi oti le tamaitiiti i autafa o le latou fale o le Maota o Samoa ae tuu ai ia Leala, mamao o lea matou te momoe i inei. E oo foi i le tulaga o le faamasinoga na fai, o le mea matautia i le faamasinoga lenei, o le faaleaoga e le faamasinoga o molimau a Leala ma latou uma, ae leai ma se molimau na faia e Laauli ma le Malo, ae aumai ua sao. O se mea matuia tele lea mea. Leai se molimau na faia, ae na o Leala ma leoleo na fai le, ae sau le iuga, ua le amanaia ia molimau na fai, ae amanaia latou e leai ni molimau. E matua matautia lea mea. Tatou iuni lakapi fou la lea ua fai, o le a lua la iuni lakapi i totonu o Samoa. O lona uiga, o le a le ou lagona pe a faapea o le a lua foi la Manu Samoa? E le mafai ona lua. Na o le pau lava le mea e tau agai lou mafaufau e ono aveese le ia o ai tatou e faatatuina ai le pulega o lakapi a le lalolagi. O lau vaai atu i ai, e ono soloia ese tatou ma lakapi a le lalolagi. Leaga o lea e mulimuli lava le iuni lakapi lea a le lakapi Samoa i Tulafono uma faavae lakapi a le lalolagi. O se isi lava e le a foi, e le amanaia mea ia, ia, fafo loa ma le maafaga. Se i o age la le au fia popoto ia. A. O loa e sue ni au lakapi i luga i le masina e ave i ai tatou au. O age loa lea o le au fia popoto. Lea ia na o ese nei. Aemaise lava latou ia e tau ia Laauli. O age lea e fai le tou fia popoto. O le tali puupuu atu lena. Ia o ai lava tatou o le a aumai, e le, toeitiiti lava ulivaa le mea lea e i ai tatou. A o le a le mea na mafua ai ona o tatou i i? O le fiu e fai atu e aumai tupe ae taofi. A lea la ua o, tasi la lea mea, lea o le a faatautee ai foi i le IMF, e o tupe a Fono Faavae lea o le a aumai. O le a aumai fai lakapi. Ae a faapefea la ia atinae a itumalo? E o ai le mafaufau. O le aveese mai o tupe, a ua tele mau mea e fai atu le itumalo e fai, le fai, fai atu lea mea e le fai, le fai. E oo nei foi i lea ua matou maua atu tala, ua i ai ia latou Taitaifono ua faaaoga tupe sosola, sosola i Ausetalia isi. Ia, mea ia e manao i ai, aveane tagata lima tago ese e lotea tupe. Ni tagata amiotonu e fai nia mea. Afai e saili fofo e maua ai le tali o mea uma nei ua lagalaga e lau Afioga, o fea e maua ai le fofo e ese mai le ave i le Faamasinoga? Na o le pau lava le fofo, ko ngā mea faapenei, o la e lima o le atunuu i le isi faiga palota. Afai foi e latou te talia pea mea valea ia e fai, Ia, o le a la le mea e fai? Ia fai loa le mea lea, na o le auosi lava ma le ma le aueke le mea e fai. Matagi lotulotu le tagata ia i lona ia fale. A o le mafuaaga o le mea lea, so o se atinae e fai, e komo loa i totonu le faataua o le tupe oti loa, leaga o lea e i ai le tiapolo. A, e le tiapolo. O le mea foi lena, o a mafaufauga lelei, o a faamanuiaga na ave e le Atua ia Atamu ma Eva, na ona faalogo a Atamu ma Eva i le leo o le tiapolo, a, e oti uma loa ma le, ma le lumanai manuia o le tagata soifua. O le a la le mea lea na fai e le Atua? Faasala loa. Faasala i le a? E te ai ma le afu o lou tino e te alu e te galue. Ioe. O le a la le uiga o lena mea? O mea ia e fai e latou uma nei, e manao na o le nofo lava ma faapau atu ia le tupe i o latou lima. E matua tetee, tetee i le faaiuga na fai e le Atua. Afai e maua mai i ina le paie, ma le le toe galue, ma le ola faalagolago, a, mea na e le faia i se atunuu. Ituaiga mea ia. Na o Solomona ma Papua Niu Kini la e fai. Lea la ou te faia. Ia, o le a la le mea la e tupu ia Solomona ma Papua Niu Kini? Na o le fekauai lava le mea la e fai. Avatu tupe, ai e latou faipule, pei foi o le mea lea e fai nei. Ai e latou, e latou malo piopio o lo o tu i le foe. Ia lea la ua o tutusa ai tatou ma Papua Niu Kini ma Solomona. O le mea lena la e talia ai le Pasefika ma Niu Sila ma Ausetalia. Tatou popoto, popoto, toe faavalevalea. A o ai la na amata ia mea? O ai la na amata ia mea? Leaga e silafia uma e le atunuu. O le mea sili ua lea ua vaai i ai ia tagata. Fai mai le isi toeaina, o le a ea le mea ua faapea ai tatou, lea na aumai i totonu o le Facebook. Lua au pusa aisa ma lau oga ua leaga. Avatu e lipea ae fai mai ua mu i le pepe soo o le eletise. Ia, tai pe ai souma. E vaavaai atu na o le feoai. O i le falemai. Ia, au makamaka, fai le mea lea, fai, fai le a? Fai le a? A o le pau lava lea o le mea, o le vaaiga a tagata. Tau galue atu i i, tau galue ane i i. O le makamaka i le vaaiga a tagata. E leai se mea o faia. A fai le a? A fai o le a le malosi o le ai tupe? O lau toe fautuaga foi lena. E le Palemia ma lau Kapeneta, se tuu ia na mea, mai fai lelei le Malo. Ma tuuloa le mea lena o le faaaoga sese o tupe a le atunuu nei i tou mea faaleaiga. Tuu! Ma ave uma nai o tatou tagata e togafiti i Niu Sila. Ia, ma vaai le falemai la le le maua ni ia ni fualaau. O le a outou o i o i Sakapuala tou tilotilo ae se i muamua vaai pe faapefea mai ia uta. E taua ia te au ia falemai lea i Sakapuala. Leaga o le faiga o le falemai lena lea toeitiiti a ou oti ai. Lea na alu ane ai Toesulusulu ma latou nuu pamaa i le 2012 ea, ua faapamaa ae ifo ma sapelu ma faga. E faapea a ou fai o alu atu fasioti loa au i ina. Ona o le feita i le faiga o le falemai lea. Fai mai o le latou fanua. E le o se latou fanua. Fanua o le Malo. O le mea la lena e taua ai ia te au le falemai lea. Fau faapitoa aua ia tagata e faimalaga atu mai Samoa ae mamai, taofi loa i o. Taofi i o aua ne i salalau atu ma pisia ai le tatou atunuu ae taofi loa i o ma quarantine ai. Ia, o le a la le latou mea lea na fai? Ia na o le savali atu lava i le lapopoa o tagata. Ia na o atu lava nofonofo ma tilotilo, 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 ua toe savalivali ese mai, fai le a, fai le a, a fai le a? Lele foi e leaga le falemai i falemai i Motootua. A o le pau lava lea o le mea, a o mea faafoliga tau faavalea. Ia, o le tuualalo lelei lena mo le tatou Malo. O se fautuaga lelei tele, maua fua, leai se tupe o alu ai. E i ai nisi mataupu? O e fesili atu lava lau Afioga i le Fono Faavae, leaga o lea sa saunoa foi le Afioga i le Taitai o le Malo faapea o polokalame lea e aumai e avatu sao lava seleni i aao o le atunuu, faatino ai e latou latou. A o le taimi lenei, o lea lava e tatali e le i i ai se seleni o aumai e tuu mai i lima o Fono Faavae. A o lea foi ua manao le Iuni Lakapi fou lea ua fai nei, e aumai tupe a Fono Faavae e fai ai. O fea la poloketi o le a, o le a sou. O le mea moni lava, i le taitai lea e i ai nei, matua le iloa po o le a le mea e fai. Matua le iloa. O le mea na ou fai atu, pasi atu i o, pasi ane i i. Ua le iloa po o fea mea e ave i ai le faamuamua. Vaai ua tele naunau folafolaga. A o fea aumai ai tupe? E o 150 lele na, a, o atu, e tele itumalo e le i tofu tagata te i a ua tipi. Fea o i ai 150? O kau nei e le i maua se 150. Ia, o lena ua tou iloa le pepelo o lenei tagata e avea ma taitai. Lena ua tou iloa. E lelei foi le tou iloa e tatau ai ona tou mataala i le mea e tatau ona fai, ae le o le iloa ma nofonofo. O le mea pito sili lena ona le lelei i le silafaga a le Atua. Tatou uma lava na fai loa e le Atua i le amataga, aumai loa le agaga e ese ai tatou ma meaola. Le gata la i lena, toe aumai e le Atua ia i tatou ia le tofa mamao e iloa ai le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. Le gata i lena, ae toe aumai loa le mea lona tolu, tuu atu lava i lou faitalia, filifili oe. Pe fai le mea lelei, pe fai le mea leaga. A fai le mea leaga, ua e nofo sala. A fai le mea lelei, taui lelei oe e le Atua. Ia, o le mea lena la lea na aumai e le Atua ia i tatou. E faaaogasese loa e Atamu ma Eva. A, tatou uma foi la, tofo ai tatou ma le tofa mamao, faautautaga tatau. O i ina e faamasino ai tatou. I le taimi e te oti ai, e alu atu loa faamasino oe i lau aiatatau, i le, i le, i le common sense na avatu ia te oe pe sa faaaoga pe leai. E le faaaoga loa, ia, Alu sao loa oe e le gata ina susugu lou tino, toe susugu faatasi ma lou agaga. E le taua ia tatou o lea e maua le malosi. Fetalaiga a le tatou Alii, e sauniuni i taimi uma, leaga o le oti e sau pei o le gaoi i le po. Te i lava ua tu, ona loa lea. Ia, ona fiu loa lea e toe apaapa mai i faaoloaga na maua i le lalolagi. Leai lava ma se aoga o na mea. Se tala e le alii, afai e faasaoina lou ola i te tipi ese o lou lima, ina ia faasao te tipi, po o le vae, tipi. Tipi le vae pe afai o le vae lena lea e te tamoemoe ai e faatino au mea leaga. Ia. Ia, masalo ua maea. Faafetai lava i lau Afioga. Faafetai atu foi. A outou maua mai, ua alu lava lenei taeao o tatou talanoa i mea faale-Tusi Paia. Ia. Afai la o i ai se isi o ita mai ia te au i lou talanoa i mea faale-Tusi Paia, ia o outou e faitio ia Iesu. Leaga o Iesu lava na faatonuina tatou, o atu e talai atu a ma papatiso atu a ia i latou i le suafa o le Tama, le Alo, le Agaga Paia. Ia o lea la ou te e fai lau talaiga i le aso, e usitai i mea fai mai Iesu e fai. A, ia ou te ofo foi la pe a toatamai se isi. Ae faafetai tele ma lenei aso.